الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Жавгьарату ТавхӀидалъул дарсаздасан, Аллагьасул сифатал баян гьарулеб бакӀалде щун, ва нилъеца цӀалараб байтги ккола: «فواجب له الوجود والقدم», Аллагьасе тӀадаб бугебгойила вужудги ва гьединанго والقدمги, كذا بقاء, гьединанго бакъа нахъе хутӀиги, لا يشاب بالعدم, ай жинда нахъ гӀадам, ай жив ватунгутӀи нахъ гӀунтӀулареб, ай букӀулареб. Хадубехун нилъеца нужее дарс тараб ккола, нилъеца баян гьаризе Аллагьасул сифатал, Аллагьасул сифатал. Нилъеца гъуркьараб дарсида бицунаралдасан ккола Аллагьасе гӀалимзабаз рихьизарурал сифатал рукӀи ункъо сифат, жал къукъ гьарун ругел кинаниги сифатасан жодоца русун. Гьел ккола напсияб жинда абулеб, гьединанго салбиял абун жинда абулел, гьединанго сифатул магӀани жинда абулел, гьединанго магӀнавиял абунги жинда абулел. Сифату нафсия, ай Аллагьасе бугеб сифат вужуд, Аллагь вати. Гьелъ тӀуритӀел гьабула гӀицӀаб Аллагьасул заталде. Хадубцинги ас-салбия ккола Аллагьасе бугеб щуго сифат, нилъеца гъуркь бицунараб салбиял абун жинда абиялъул магӀна ккола, ай жинца гъуркьа рахъулел абун, жинца нафью нахъе гьарулел рукӀиналъ Аллагьасе рекъоларелщинал сифатал. Мисалалъе бусани, ал-къидам абидал, Аллагь къадимав, цевегусев, гьелъ гъуркьа бахъулелдасан ккола, ай Аллагьасе авал бати. Аллагь нилъе гӀадинан авал батарав гьечӀо, Аллагь ккола къадимияв, цевегусев, жиндие авал гьечӀев нилъе гӀадинан. Гьединанго мухалафатул хӀавадис абунани, Аллагьас рижарал жалаздехун релълъенлъи гьабуларев вукӀи, гьелъ нахъе гьабула Аллагьас релълъенлъи гьабула абулеб жо. Гьелъ гъоб къуябго сифаталдасан кколеб цо сифат, мухалафатул хӀавадис абун, нилъеда лъазе ккола гьеб сифаталъ биччалареблъи, Аллагьасе нилъеца куц чӀезабизе, Аллагьасе квер чӀезабизе, Аллагьасе бер чӀезабизе махлукъаталъе гӀадинаб. Гьединанго ал-къияму биннафс, живго жиндаго чӀарав вукӀиялъ нахъе гьабула жив чияде хӀажалъула абулеб магӀна. ВахӀданият абидал, нилъеда лъазе ккола гьелъ нахъ чӀвалеблъи, Аллагь чанго рикӀкӀен бугев вукӀи, нилъеца жиб-жиб баян гьабизе бугеб гьелда релълъун бакъаги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гьелъ салбиял абураб заманиялъ ккола, нилъеда лъазе кколеб къидам, бакъа, мухалафату лил хӀавадиси вал къияму биннафс вал вахӀдания абун гьеб щуябго сифат. Амма сифатул магӀани, гьел ккола сифату субутият абулел чӀарал сифатал, магӀаниги магӀнавиялги чӀарал абиялъул магӀна ккола, нилъееги ругел, Аллагьасеги ругел, амма нилъее бугеб гъов сифат бугеб, жиб Аллагьас нилъелъ батизабураб. Мисалалъе бусани, фуланав ГӀали ГӀумар гъов гьавуна пуланаб суналъ, хадув цӀалана гъов пуланаб суналъ школалда, цинги лъана гъосда география, гурищха, цинги лъана гъосда химия, цинги лъана гъосда алгебра, ай, нилъер гъол сифатал руго, рукӀичӀеб бакӀалдаса ратарал, жалго жиндаго чӀарал гьечӀо Аллагьасе гӀадинан, Аллагьасе ругел сифатазе авал гьечӀо бичӀчӀулев гури. Аллагь жив вукӀана лъалевлъун авалалдаго. Амма нилъ руго хӀакъикъаталда лъалел рукӀичӀел, амма Аллагьас лъазабураб, нилъер лъазабиялъе авал буго, нилъер ратиялъе авал буго, нилъер цоги-цоги чӀаголъиялъе авал буго, нилъер къудраталъе авал буго. 68-абилеб суналъ фуланав чи гьавун вукӀичӀо, чӀаго вукӀичӀо гурищха? Хадув гьавуна, амма Аллагьасул чӀаголъи буго абадияб, жиндие авал гьечӀеб, гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Сифатул магӀани, гьединанго сифатул магӀнавия, нилъеца гьел нужее рицана, нилъ нахъ руссулел гьечӀо цӀидасан нилъеца гьеб баян гьабизех. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда Аллагьасе нилъеца кинаниги сифатал чӀезаризе кколеблъи жиндир камиллъи бугеб. Аллагьасе бегьуларо нукъсанлъи жиндилъ бугеб сифат чӀезабизе, гьеб нилъеца чӀезабунани, гьелъ тӀад гьабула бичӀчӀунгутӀи, бичӀчӀунгутӀи. МагӀна щиб кколеб бичӀчӀунгутӀи? Гьеб ккола Аллагь вуго кинабго рахъалъ камилавлъун, гӀелмуялъул рахъалъ, цинги чӀаголъиялъул рахъалъ, къудраталъул рахъалъ, ирадаталъул рахъалъ, букьиялъул рахъалъ. Гьелъ ккола нилъеца бицухъе Къуръаналдасан, цинги гӀалимзабаз гьединанго хӀадисаздасан гӀалимзабаз русарал ккола сифатал къукъ гьабун, къуябго сифат. Къуръаналда жанир руго Аллагьасе ругел цӀарал сифатал 150, хӀадисалда жанир 160, гьеб киналъулго нах бахъун, гӀалимзабаз чӀезабун буго къуго сифат кинавниги чиясда лъазе тӀадаб, фаризаяб как базе тӀадаб бугеб киниги, кинавниги чиясда гьеб лъазе тӀадаб бу. Гьеб лъачӀебгӀан заманаялъ чи мунагьалъукьги вукӀула, къиямасеб къуялъ Аллагьас гъосдасан цӀех-рехги гьабула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел салбиял абидал нилъеца бицухъе ккола, ай, Аллагь нилъеда лъангутӀи, гьел сифатал букӀинеб куцалъ нилъеда лъангуруго, ай, гьел сифатазе рекъоларел жал нилъеца гъуртлъаги рахъунгуруго. Гьанже цинги къадим абидал, къадим. Ва важибун лагьул вужуд, Аллагьасе тӀадаб бугила вужуд, вати. Нилъеца церарал дарсазда бицана, цинги Аллагь вукӀиялъе ругел хӀужжаби гурищха, гӀемерал рицунана нилъ нахъ руссулечӀ. Нолязул бицана цебе цуйлъун гурунани дол нолазе къимат букӀунгутӀиги бицана, хӀакъикъаталда гьаб гӀалам батарав Халикъ БетӀергьан вукӀизе кке жиндие кинаниги камилал сифатал ругев. Мисалалъе бусани, гӀелму гьечӀев вукӀаран жагьил чияс гьаб гӀуцӀизе букӀани? БукӀичӀо. ЧӀагояв вукӀан хварав чияс гьаб гӀуцӀизе букӀани? Къудрат букӀичӀани, инвалидас гьаб гӀуцӀизе букӀани? БукӀичӀеблъидалха. Велда релълъарал цуги-цугидалги. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо, лъазе кколеб жо. Къидам ла бидаята лагьу, жиндие начала бугевлъун жив гьечӀевлъи, жиндир началаялъе авал гьечӀевлъи. Цинги велда релълъарал цуги-цугидалги ккола, нилъеда лъазе кколеб бакъа, ла ингӀидама лагьу, жиндир ахир лъугӀун ккечӀев. Ниж школалда цӀалулема цо-цо киноялде арама, ахир хъвадулан конец фильм абун. Аллагьасе конец фильм бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Конец фильм букӀула заманги бакӀги бугел чагӀазе. Аллагьасе заманги бакӀги бугеви? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ абула нилъеца гъосда Халикъ, БетӀергьанин абун. Амма кин бичӀчӀилев гьеб абун, нилъеца нужее бицизе бу. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Къадим абидал къадималъе ккола лугъавияб магӀнаги, гӀурфияб, гӀарабазул гӀадат билълъараб магӀнаги. Лугъавияб магӀна халабун, словарияб магӀна къадим абулеб жо ккола ашайъу лази ла аввала лагьу, гьеб кколила жо жиндие начала гьечӀеб. Гьаб магӀна Аллагьасе гурони бегьуларо, бичӀчӀулев гури, лугъавияб куцалъ къадим абизе бегьуларо Аллагьасе гуруго. Аллагьасе гуруго. Дуца лугъавияб магӀна халабун, гьаза савбун къадим абизе бегьулебищ, гьаб ретӀел бу жиндие авал гьечӀеб бегьулебиле? Кинав авал гьечӀев вукӀулев сунцерахъа ва цо пуланас вукъараб гурдеха гури? Я, авал буго алъех. Цинги, амма гӀурфалда, гӀарабазул гӀадатияб куцалда къадим абула савбун къадим, гьаб бугила дид цебего букӀа ретӀел. Гурищха? Цебего букӀа ретӀел. Амма начала бугебха, бичӀчӀулев гури? Начала бугеб. Байтун къадим, гьаб бугила дир байтун жадид, гьаб бугила дир байтун къадим, гьаб бугила дир цебегуйсеб рукъ, гьаб бугила дир цӀияб бараб мина. ЦӀияб бараб мина. Гьеб ккола гӀадат халабун гӀараб мацӀалъуги, амма лугъавияб словарияб магӀна халабун гӀарабазда жаниб къадим абулеб жо ккола, хӀакъикъаталда жиндие авал гьечӀеб жо. Гъол минабазе авал гьечӀого бугеби? Бугелъидалха, гъолъи авал бугелъидал. Цебегусеб бугониги, цӀияб бугониги, гъолъул чанги хъван батула воротабазда тӀад, ниж гьанир радал хьвадулаго, 1965-алъ суналъ бараб мина бугила гьаб. Бараб мина бугила гьаб. Авал гьечӀеб абун хъван бугеб гъуба? Авал батанах. Гьеб нилъеда лъазе кколеб къадим абулеб жоялъе словарияб магӀнаги, гьединанго гӀадат билълъараб гӀадатияб магӀнаги. ГӀадатияб магӀна. ГӀадатияб магӀнаялъ гуруго абизе бегьуларо савбун къадим абун, лугъавияб куца савбун къадим абунани словарияб магӀна халабун гьеб ккола хатӀа, арабский грамматикалда рекъон. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубги нилъеда лъазе кколелдасан ккол гьелъие далил щибха бугеб? Далил, хӀужжа. Нилъеда гьанже бихьула, кинида бугел лъимацаги ва цо жо абунани, дедушка, далил дайилан. Гурищха, далил дайилан, хӀужжа дай. Нилъеца гьаниб бицила накълиябги ва гьединанго гӀелмияб, гӀакълиябги далил, гӀакълу халавун буги. ГӀакъидаялда жаниб букӀула ал-адиллату накълия вал-адиллату ал-гӀакълия, логический, цинги далилал, хасго логический далилал рачула нилъеца бусурбаби гурезе, атеистазе. Атеистазда цевеги вачӀун, къала Аллагь, къала Расулуллагь абизе рекъон букӀули? БукӀуларо. Гьединанго мункируназда цевеги вачӀун, устарас абуна, шайихас абуна, къаддасаллагьу сиррагьул гӀазиз абизеги, гъобги какарабу, макругь буго гъобха. Макругь бу, карагьатаб буго. Гьелъ хъвадулев хӀашияту ширванабазда жаниб рафидитазе ва гьединанго вагьабиюнал цӀар ккун абулеб бугеб салафитал теха гьезие ахлакъазул, вализабазул, салихӀуназул хъварал тӀухьдул ричизе карагьатаб бугин абун, карагьатаб бугин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жоялъе бакӀ букӀулевлъи. Дов капурчиясе Къуръан бегьулареб киниги, бусурбанав вугониги нилъеца гъол капур гьариларо, мисалалъе бусани, салафиял рукӀа, цогидал рукӀа, цинги гъоз инкар кквечӀебгӀан заманиялъ, цинги Агьлу-сунна вал жамагӀаталъ чӀезабураб жоялдехун бидуни таъвилги гьечӀого. Амма таъвил бугунани нух букӀула гъозе лъутизе мугӀтазилатазе киниг. Гьелъ мугӀтазилатал кафур гьаричӀо тарихалда жаниб. Цо-цо жайи чи лъугьула, кӀалцӀун кӀиго хӀарф гӀарабалъул бацӀцӀун бажаруларо дов рахъалда, ал кафуравиз, ав рахъалги дол кафуравиз. КӀиязул кӀалив хӀарщ чӀвазе ккула кӀалъачӀого рукӀизе. Гьебги кӀучезе рекъоларо. الدليل النقلي هو الأول والآخر. Аллагь вугила авалав, жиндие цинги ха авал гьечӀевха. والآخر, аъхару, ахиру ккула гӀараб мацӀалъ, аъхару жиндир аслу бугеб жух. Гьев вугила кинабниги жуялъул хадусевха, жинда хаду жу гьечӀевха, жиндие ахир гьечӀев абураб магӀна. كان الله وليس معه شيء, Аллагь жив вугулъанила жинда цадахъ щиб бугеб гьечӀого, Аллагьас бижараб буго хутӀанщинаб жу, гьелъ Аллагь жинде хӀажалъизеги хӀажалъуларо, Аллагьас гьаб дуниял хӀажалъун бижарабги гьечӀо. Нилъги гьечӀо Аллагьас рижарал, нилъеца гьабулеб гӀубудияталде жив хӀажатав вукӀиналъ, яги гьелдалъун жиндие цӀар щулев вукӀиналъ, яги жиндир мулкалда жаниб гьелдалъун цо цӀикӀкӀел ккулеб букӀиналъ. Гьеб буго ан-накълияб, هو الأول والآخر Къуръаналъул далил, كان الله وليس معه شيء, Аллагь жив вугулъана жинда цадахъ цониги жо гьечӀого, цониги жо гьечӀо. ГӀелмияб, логический куц халабунани, нилъеда лъала, хӀакъикъаталда 100 ноль бугониги, нолазе щибго къимат букӀуларевлъи авалалда цуил букӀун гуругел киназего къуват кьулеб. Киназего къуват кьулеб. Гьел Халикъ БетӀергьан хӀакъикъаталда гьев ккула жинца лъидего мугъчӀвай гьабуларев. МугъчӀвай гьаби ккула гъов хӀажатав вукӀи. قل هو الله أحد، الله الصمد. Аллагь цо вугила ахӀад, قل هو الله أحد، الله الصمد، الله الصمد, Аллагь вугила жив сундего хӀажалъуларев, гӀаксалда цогидабщинаб жо жив гурев жинде хӀажалъулев, жинде хӀажалъулев. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, мисалалъе босани, атеистас абизе буго: кин дида гьанже гьеб жо бичӀчӀулебха? Дуца рицун жал дица бетӀералде улел гьечӀойилан абила. Нуцаги абила, гӀодов чӀун вугев чияс дихъги гьанеккун, гьас рицунел жал нижедаги ричӀчӀулечӀо, ниж гъосдаги ричӀчӀулечӀо. Абиларищха? Гьанже ричӀчӀизарулел руго, ще ниж нужеда ричӀчӀуларел, нужеда дунги вичӀчӀуларев, дида нужги ричӀчӀуларел. Мисал бачулеб нилъе. Нилъеца гъов атеистасда абила, дуца рицулел жал ричӀчӀулел гьечӀин абурав, дуца сравнить гьабулеб буго кинаб жо? РикӀкӀадаб жо гьаниб аскӀоб бугеб жоялдехун. АскӀоб бугеб жоялдехун. Дуца доба рикӀкӀадаб бугеб жо, сравнение гьечӀеб жо сравнить гьабизе лъулеб буго, дуда аскӀоб бугеб ручка къаламалдаги, устулалдаги, гьеце цогидаб ковролиналдаги, цере ругел камерабаздаги. Кин гъо бичӀчӀилеб? Мисал бачулев нужее. Мисалалъе босани, инсан вижараб къуялдаса нахъе гъосда батула, бихьула кинабниги жо авал бугеблъун. Гьавуна цо лъимер, гъолда батула кинабниги жо авал бугеблъун. О, гӀакдаца бече гьабуна, авал буго, гурищха? Мадугьалас вас вахъана, авал буго, гьавцияс мина бана, авал буго, кинабниги жо гъолда бихьула кинаб? Жиндие авал бугебха. Кинабго авал бугеб жоха. Кинабго авал бугеб жо. Гьанже хиял, гурищха, хиял гӀажизлъула, гъов жиндие авал бугебщинаб жоги бихьун, гъосул мозговой хиялияб шкаф буго, цӀун жаниса авал бугебщинаб жоялдалъун. Гьанже авал гьечӀеб жоялъул бицине ккарама гъос абула, как это илан. Абиларищха? Кинабго гъодина гъосда бихьун бугелъидал. Ва букӀичӀо машгит гьаниб Хасавюрталда, цинги 20 сунат цебе бана, букӀичӀо гьаниб базар ва авал буго бана, букӀичӀо гъоба зелёный базар, авал буго бана, кинабго жо бихьулеб авал бугеб. Авал бугеб. Гьелъ гъосул мозг цӀун буго авал бугебщинаб жоялдалъун. Авал бугебщиналъ. Амма гӀакълу нахъ гӀунтӀулах. Хиял нахъ гӀунтӀуларо, ще, Щайгурелъидал хиял ккула дуца жанир ракӀаралщинал суратаз гьабураб монтажалъ лъугьараб жо. Хиялха, тасаввур гьабизе, представить гьабизе. ГӀакълу нахъ гӀунтӀула, гӀакълуха. Гьелъеги мисал бачизе ву нилъец. Хиялалъ абула дудехун, щибила дур гъо мозгалда жанирила дуца цӀунаралщинал суратазда, рихьанщинал жоялазда гьоркьоб гьеб гьечӀила къияс гьабизе, бицизех, ай сравнить гьабизе, тасаввур гьабизе, сурат гьабизе. Мисалалъе бусани гьитӀинаб лъимер, эбелалъ гьабураб къуялдасана, амма гӀакълуялъ инкар кколаро. ГӀакълуялъ, гӀакълу цо жубу, хиял цоги жубу. Мисал бачила нужее. ГьитӀинаб лъимер буго, эбелалъ гьабураб къуялдаса нахъе беццаб гьавун буго. Гурищха? Беццаб гьавун буго. Гъоб гьитӀинаб лъимер гӀакълуялдалъун гъоб нахъ гӀунтӀула кьерал рукӀиялда, канлъи гьечӀеб, эбелалъ гьабураб къоялдаса нахъе жиндие щибго бихьи кьечӀеб лъимацаги гӀакълуялъ инкар кколаро гьаб дуниялалъул рукъур кьерал рукӀиналдехун. Гурищха? ГӀакълуялъ инкар кколаро. Амма хиялалъ представить гьабизе гъолда кӀоларо гъов, щай гъолъ къияс гьабизе, сравнить гьабизе гъоло бихьун гьечӀеблъидал. Я, гурищха? Бихьун гьечӀеблъидал. Цинги гьеб гьанисан лъазе кколеб жо. Гьелъ атеистас щиб абулеб? Атеистас гьабулеб жоялдасан ккола жиндир иш цо гӀажаиблъизе ккараб букӀиналъ. Гъов лъугьула жинцагъаб жиндир хиялалда бугеб жуялда кинабго буциз. Хиялалда жанив вугеб жоялда кинабго бициз. Мисалалъе бусани, дур хиялалда жаниб тук щиб жо абун жо бугеби? Я, тук хиялалда жанибха, тук абулеб жо, сурат гьабизеха, кьурарабищ, гьетӀарабищ, бегарабищ, бахъарабищ, хъурщулебищ, бугеби хиялалда жаниб? Хиялалъ инкар ккола. Ще, гъолагъо бихьун гьечӀеблъидал, представить гьабизе жо гьечӀеблъидал, амма гӀакълуялъ инкар кколеби? Кколаро. РухӀ, рухӀ хиялалъ инкар кколеби? Ккола. Щайгурелъидал рухӀ кинаб жо? Дида гьеб жо бичӀчӀуларо. Щайгурелъул хиялалъ гьечӀо, йохъ. БичӀчӀулев гури, гьаниб жаниб сурат йохъ, рухӀ бихьизеха. Амма гӀакълуялъ инкар кколеби? Гьадинал логический жал руго жакъа къуялъ нилъ нахъ гӀунтӀизе кколел, нилъеда цо кӀиго жоялда гьоркьоб батӀалъи бичӀчӀанго нужеда цебе бицулеб жо. Гьелъ гъоб чанги жо букӀула хиялалъ гьереси гьабулеб, гӀакълуялъ гьереси гьабулареб. Эбелалъ гьабураб къоялдаса нахъего канлъи гьечӀеблъун бижараб лъимаца кьерал гьереси гьаруларо. Амма хиялалъ, хиял хал гьабизе кӀоларо, ще, гъолда бихьун гьечӀеблъидалха. Гьабго рухӀго гӀадинан, гьабго тук гӀадинан, гьединго атом. Атом абулеб жо бихьун бугев дуда? Я, гьечӀоха. Клетка абураб жо бихьараби? Дие жеги бихьичӀо клетка. Бихьизе бегьула гъол чӀехӀиял жо жаниги лъун гьанже гъоба лъезегӀанха дун чӀолеб бужизе. Уйле? ГӀемер жо бу инсанасда лъалареб. Инсанасда лъалареб. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе, инсанасухъе бачӀулеб сигнал къватӀисан жанисан, дуда сигнал рихьулел ругели? ГьечӀо. ГӀакълуялъ ругели сигналал? Руго. Хиялалъ представить гьаризе кӀули? КӀоларо. БичӀчӀулев гури цебе бицулеб жо. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Гьанже атеистасул иш щиб бугеб? Атеист вуго гьанже жиндир хиялалъулъ бугеб жо гурунани, жинца ритӀухъ гьабиларилан чӀарав чих. Гьел цо тӀухьдузда хъвадулев вуго дов коммунистал заманаялъго, цо атеист вукӀун школалда дарсал кьулев, Аллагь вугевищин, гьечӀин, вихьизавин хевилавун. Классал жануго цодав цӀудурав вукӀунатила гъос школьник, гъос авму лъимайилавму, а учителясул гӀакълу бихьулев вугищин гьечӀин, асул гӀакълу гьечӀилавму. Гурищха? ГӀакълу букӀаран, гъосги гъодин туха-туха жарици букӀун матилищха? БугечӀеблъидал. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо, Нилъеца авалалда цебего бицун анагъо цо интернеталда цо фрагмент букӀана цуяй, клуб цӀурал чагӀазда цеги яхъун выступать гьаюлейгей, цинги Аллагь гьечӀила, природалъ бугила гьабила, добила гъобин, гьанже хъалияби рухӀулев гъура зал цӀурал чи цуяс абулеб буго, гъолдехун цо суал кьезе бейилищил гьаб щейила гъо чудул бугеб, цинги гарахараб рак гӀакдал бугел лепошка гӀадинсеб. Гъолъ абулеб буго гьебила, гӀачиязул тухтерзабазда цӀехезе айина мун гъозда, гурищха? Гъоз абулеб буго, цингиха, об говне не разбираешься ила, о Боге рассуждается ила. Гурищха? Цингиха. ХӀайваналъул рак лъаларе гӀадан, гъойгу цинги Аллагьасул амру иш кинабго жинца баян гьабулеб. БитӀун букӀулевила? БукӀулар. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Кинабго жо гьечӀо микроскопалда гъуркьилъун изучать гьабулеб жо. ГӀемераб жо. Гьал цо чӀахӀиял микроскопал рахъизегӀан нервабигицин вихьулев вукӀани чиясул. Нервалда жанивеги жо лъазе кӀолей чиясул. Чан бугеб тухтерзаби жалго нахъ гӀунтӀичӀеб жо, гӀеме-гӀемераб жо, гьел тухтерзабазда щиб лъал, щибго лъалар гъозахъ. Бокьарав тухтерасда абуни, профессионаласда, дуда гьабщинал операциябиги гьарулев вугин чиясул органал лъалеб жо щиб ахъваса расги лъалар къутӀулев-сутӀулев кӀигурунилан. Лъазеги лъалар гъозахъ. БичӀчӀулев гури? Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Мисалалъе босани, цоги нуцаго интерес гьабе. ГӀурччинаб херги кванан букӀула гӀака къуялъ. ГӀурччинаб херги кванан. Бакъанида бачӀула рахь хъахӀаб, рахь кьезе хазяинасухъе. Бидаги ракудаги гьуркьуса бачӀула гъоб рахь хъахӀаб, рахь бищунго инсанасе къварагӀулещинаб витаминал жанир ругех. Бищунго къварагӀулщин витаминал жанир ругел. Марксицаги, Энгельсицаги завод гьабун букӀуни гъуба жаниб. Я. Уйле. Уй, хадув вачӀун Лениница мерхьунги букӀун, чӀа бахъулев гӀадин чиги рахь лъугьун гъолъул. БукӀулей динаб жо, букӀуларелъидал. Инсанасе лъикӀ абу, гӀемер гаргадичӀев чӀеше, инсан вуго жагьилав чих. ГӀемер гаргадани гъосул гӀеме-гӀемераб тухлъи заирлъизе бу. Щай гъосие жиниго тухлъи заир гьавун бугеб? Бищун лъикӀаб жо бу чиясул жив нахъ гӀунтӀулареб бакӀалда вуцӀцӀун чӀей. Диниял гӀалимзаби рукӀа, дунявиял гӀалимзаби рукӀа. Диниял гӀалимзабиги лъугьула гӀакъидаялъул цо-цо цӀакъго-цӀакъ гъварилъуде ине махарачӀул бетӀерги сорун къватӀире, цуяв мугӀтазилатав лъугьун, цуяв хаварижав лъугьун, цуяв мадхалав лъугьун, цуяв цинги ха цуги-цуги батӀа-батӀиял жалги лъугьун. Инсан жиндир цинги ха Аллагьас бихьизабураб бакӀалдаса дувегӀан ине лъугьине бегьуларо. Щай нилъеда бихьула, цӀакъго-цӀакъ зудуве аниги гьава гӀечӀого кьун хвезе бегьула, цӀакъго-цӀакъ ралъдалъ жаниве аниги давлениялъ кьвайзавизе бегьула. БичӀчӀулев гури? Инсанасда лъазе ккола Аллагьас жиндие кьурал къудуратазда рекъун хӀалтӀизе, къудуратал ккола жиндие кьурал ресазда рекъун хӀалтӀизе. Гьеб кӀучезе рекъоларо нилъеда. Гьелъ гъол атеистазул бичӀчӀи, гурищха, цо гӀажаибаб буго, гӀажаибаб жо буго гъозул. Гъоз абула, во, рикӀкӀадегӀан бугеб жо жодое гьанибеги бачун бихьизабейилан. Гьелъ вазифатул гӀакъл. ГӀакълуялъул роль щиб жо ккола? ГӀакълуялъул роль ккола цо рес бегьулеб мумкинаб жоялда нахъ гӀунтӀи. Мисалалъе босани, рес бегьулеб жо. Рес бегьулеб жо гъолда нахъ гӀунтӀи. Гьелъ гъов лъимаца инкар кколаро кьерал рукӀиялде, гъол кьерал рукӀи рес бегьулеб жо буги? БукӀине рес бегьулеб жо буги? Бугелъидалха. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Хиялалъул роль щиб бугеб? Хиялалъ гьабулеб жо бу жинда жанир ругел жал, гъолда жо буци, хиялалъха, гурищха? Гьелъул иш буго жинда жанир ругел жал представить гьари. Гьеб бу хиялалъул иш. Ва хадубехун бакъа, Аллагь гӀазза ва жалла жив вукӀи нахъе хутӀулевлъун, нахъе хутӀулевлъун. Цинги гьелда дандбитӀулеб ккола къидам, нилъеца бицараб. Аллагьу ТагӀала къадимун ла аввала лагьу, жиндие авал гьечӀев вукӀи лугъавияб магӀна халабунх. Амма гӀурфияб магӀна гьаниб бегьуларо Аллагьасе. ГӀурфияб магӀна ккола цебегусеб, амма авал бугебха, ретӀел цебегусеб, амма начала бугеб. Лугъавияб гӀараб словарияб магӀна ккола къадим, ай къадимун, жиндаса цебе щибго жо букӀичӀеб. Гьелъ бакъа гьеб ккола хӀакъикъаталда доб цинги къидамалде данбитӀун бугеб. Къадимун цевегусев, бакъа жо нахъе хутӀулев, жиндие ахир гьечӀев, ай ма ла нигьаята ли вужудигьи, жиндир ватиялъе лъугӀел ккей гьечӀев. Нилъеца бицухъе конец фильм абун лъугӀи гьечӀев. ХӀакъикъаталда Аллагьасе бегьун букӀараб анани гӀадам хадубехун жив вукӀунгутӀи конец фильм абулеб мисал нилъеца нужее бицухъе, гьесие къидамги букӀулароан. Гурищха? Авалги букӀизе букӀана гъосие нилъего гӀадинасеб, нилъего гӀадинас. Гьелъ нилъер авалги ахирги буго, живго жиндаго чӀечӀебха, Аллагь жив чӀезабуравха. Амма Аллагь вуго живго жиндаго чӀарав, жив сундего хӀажалъуларев, жиндие авал гьечӀев, жиндие ахир гьечӀев. Гьелъие далил нилъеца доб къидамалъе бачарабго: «Гьувал аввалу вал ахиру», ай аъхару мин кулли шайин, кинабниги жоялдаса жив нахъ хадув жив вугев, хадув жив вугев. ГӀемерал жал руго инсанасул гӀакълу хӀайранлъарал жалх. ГӀемерал жалх. Цин жиндирго инсанасул напс буго инсанасда, жинца цадахъ барччулеб бугониги жиндаго живго лъалареб. ГьабсагӀат дида дирго напсалъул щиб лъалеб, щибго лъаларо. Дида щиб лъалеб, жакъа дица квараб квен кин хӀалтӀулеб бугеб абун. Дида щиб лъалеб рекӀел роль, дида щиб лъалеб печеналъул роль, дида щиб лъалеб беразул роль. ХӀакъикъаталда глазной врач гаргадизавунани, нилъеца бетӀер гьанкӀезабулеб, цинги ха, ой, боже мой, абун. Гурищха? Цинги ха, хӀайранлъун, цинги нилъ нахъ гӀунтӀулареб. ГӀемер жо буго инсан жинда нахъ гӀунтӀулареб, инсан нахъ гӀунтӀулев жуго гьечӀо, жуго гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколищ. Нахъ гӀунтӀулев вукӀарани, Рокфеллер абулев чи 100 сон гурони базеги бачӀев анкьгун, ха ракӀги хисарав чи. Гьебщинаб жо хисизе ккеланищ дуниялалъул рукъалъул цо час буцӀцӀул хъатикь бугев чиясха? Кколароан. ГӀемер жалу инсанасул гӀакълу хӀайранлъарал жив жинда нахъ гӀунтӀуларев. Мисалалъе босани, аззаррату аль-баситӀа гӀарабаз абулеб ккола минат тураби ракьалдасан атомха. Атом, гьелъ гӀадамазул пикру хӀайран гьабураб буго гӀалимзабазухъ. Аль-жавгьар, жавгьар, ла югӀрафу, жив лъаларин хъвала тӀухьдузда жаниб. НухӀас пахьалъул букӀа, меседил букӀа, хӀадид маххул букӀа, ракьалъул букӀа. Гьеб жавгьар атом цогигун жиб жубаларо. Жубаларох. БичӀан щведа жубаларо. Нужеда, мисалалъе босани, меседги пахьги жубан цо жо лъугьун бихьараби? БихьичӀо. Цо жо лъугьун букӀарани, зубниказ гъоб кӀиябго багӀаризе гьабун батӀабилароан гьабиландай. Гьединанго ракьулъ бугеб меседги ва гьединанго ракьги жубан бихьай нужеда? Бихьуларо, щегурелъидал ракьалъул атом батӀаяб буго, меседил батӀаяб буго. Гьединанго гӀарацги меседги кӀиябго жубан бихьани? БихьичӀо. Амма жубан букӀараб анани гъоб цо жолъун лъугьине букӀана, цо жолъунха. Гъоб биун жубалеб букӀараб анани зубниказ, цинги ха килабаз босун, гӀарацги биизе гьабун жубазе гьабун месед гьабиз беле. Белан гури. Гьабулеби жубалеби? Жубалар. Жубаларо гъоб кӀиябго. Гьаб кӀиябго батӀа-батӀаяхъа букӀ. Гьелъ Инглисицаги гьединго Ленин батӀалъи гьечӀо, цинги Карл Марксал батӀалъи гьечӀо, гъол жалго мукӀурлъараб ккола хӀакъикъаталда гьеб жавгьар абулеб жо, основаха, атом, жиб-жиб жоялъул жиб жубаларинабха. Жиб жубаларинабха. Гьелъ махги цинги-ха меседги жубаларо. Мах абидал, меседги мах кколаха, ай чӀегӀераб махха нилъеца абулеб месед гуре цугидаб, туртияр те, гьеб гуре цугидабги те, меседгун жубаларо, гӀарацги меседги жубаларо, ракьги гъобги жубаларо, жиб-жибалъул атом буго, жиб жубалареб. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Нилъеда цинги нилъерго жавгьар, цинги-ха, нилъеда лъалареб махалъ жавгьаралъул хӀакъикъат, атомалъул хӀакъикъат кин нилъеда лъалеб, Аллагьу ТагӀала лъазе рес вугевила? ГьечӀо, гьаб махлукъат нилъеда лъаларема, Аллагьу ТагӀала нилъеда жеги цӀакъ рекъарав вуго лъачӀого вукӀиз. Гьелъ Абу ХӀанифа имамас абулеб букӀараб рагӀи битӀараб рагӀи буго: «Ман гӀарафа нафсагьу, гӀарафа раббагьу», щив чи вугониги жиндирго напс лъан, гьесда Аллагь лъалинаб. Жиндирго напс лъанани, гъосда Аллагь лъалила. Щай Аллагь лъалев? Щайгурелъидал жив вукӀиналъе гӀоло жинда жиндирго гӀажизлъи лъалевлъун, жинда жиндирго гӀажизлъи лъалевлъун. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъееги къварагӀаралдасан нилъ гьечӀого рукӀине, нилъер гӀакълу нахъ гӀунтӀулебги гӀунтӀуларебги жо нилъеца лъазе тӀалаб гьабулевлъун. Лъазе тӀалаб гьабулевлъун. Гьеб битӀун бичӀчӀизе ккола, щайин абунани, нилъ къварагӀилечӀебщинаб бакӀалде жанире лъугьинчӀого рукӀиз. Гьелъ абула гӀарабаз: «Куллу ма хатӀара бибалика», дур пикруялда хъатӀулевщинаб жойила. «Фаллагьу бихилафи залик», Аллагь гьелъул хилафалда вугила. Щайгурелъидал нилъер гӀакълуялъе Аллагьас кьун гьечӀо къудрат, къуват, нилъеда Халикъ БетӀергьан лъазе вукӀи гуруго. Лъазе къварагӀанани, единственный нух буго чияс ракӀ бацӀцӀад гьабун нилъеца гӀемер бицулеб. «Ма каззабал фуаду ма раа», рекӀеца гьереси гьабичӀила беразда, цинги бихьараб жо МигӀражалъул къуялъ. Гьеб ракӀ бацӀцӀад гьабиги бигьаяб жо гьебги гьечӀо. ЦохӀо Аллагь лъаялъул нухалде лъугьунги гӀоларо. ЦохӀо больницаялде жаниве лъугьунин абун сахлъун чи къватӀив вачӀули? Мисалалъе босани, берзул больница буго, глазной больница. Гъове жаниве лъугьана, гъов жаниве лъугьарабго канлъиги бихьун къватӀив вачӀан. БукӀули гьединаб жо? БукӀулар. Гъуба цо гьаниса уколал гьарула, гьаниса уколал гьарула, цо батӀа-батӀа жал гьарула, гӀемер-гӀемерал жалги гьарун хадуб байбихьула, цо дагьаб жал цере тӀамиз дадаккун, дадаккун байбихьула, жо бихьиз гури вугехъ. Гъодинабго жо буго магӀнавияб бихьиялъеги лечениялда тӀад чӀезе ккола, гъове жаниве лъугьарав гӀоларо. Цо-цояс абула нижеда доб пуланавила, доб нухалде лъугьун вугевищинаб. Нижеца абула никахӀалъул букӀулин кӀиго жо. Цо букӀулин магьарилъе, цо букӀулин духул гьаби, гурищха? Духул гьабун гурунани чиясе никахӀалъул завкъ щвезе рес бугеби? ГьечӀелъа цохӀо дибирас магьарилъунин абун, досие кеп ихтилат щулебила? Щуларелъидал цохӀо партиялде лъугьунин абун, гьаб рахъалъги Аллагь лъалеб нухалдаги чиясе бихьи кьоларо, дос хӀакъикъияб куцалъ доб больницаялъул дарабиги гьекъун духул гьабичӀунани, дол дараби кьугӀал жал ругел хадал. Дагьуинал жал гьечӀо дох. Нилъер догъол чакъсайлан ккезе гурин, пицӀалилан тукаса русулихъ. Гьеб нилъеда лъазе кколищ. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бугъобила кьугӀаб жо букӀиналъ, гӀемерисел гӀалимзабаз къасд гьабулила загьиралда къугълъун чӀезе чалмаби берцин гьарун, мугжул хала гьарун, мисалха, халатал гьарун, загьиралда чӀезе, ще жанире лъугьинчӀого жанире лъугьанани, гӀемераб кьугӀлъи чӀамизе кколеб букӀиналъ. КьугӀлъи чӀамун гурунани, кьуру пицӀила жо буго цо кьугӀаб, амма жиб ккун хадуб хӀалтӀизабун хадуб чиясе сахлъи бугеб. Хадуб чиясе сахлъиги букӀинаха. Гурищ бугех? Эбу нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, иншаллагь. Нилъеца нужее хадусеб дарсида цӀализе толеб буго мухалафатул хӀавадис. Гьабги кӀвар бугеб тема буго. Цинги кӀвар бугеб тема щейин абунани, нилъеца Аллагь цоги жоялда релълъинавунгутӀи. Аллагь вукӀи хӀакъикъаталда махлукъаталдехун релълъенлъи жинца гьабуларев. Жакъа къуялъ гьаб хӀал букӀула халкъалъул, цев Аллагьасе бухъчӀезабулев, цев Аллагьасе берчӀезабулев, цев гӀаршалда караватги лъун вегун чӀарав, цояс гӀаршалда Аллагьасила жиндиегоги бакӀ бугила, аварагасе креслалъун бугила, гьанже кинаб кресло бугила, ва цӀехезени кколаха, штутах. Гьага-гьагал туха-туха щина жалис. Неца кидаго абула, жиндирго минаялъул чердекала бугеб жо лъаларев чуяд чи, лъубажаниб, чӀартал бугел, щиб бугел лъаларев чи гӀаршалде вахичӀониги бегьиларищ? Гури бугех. БукӀара цӀехе дурулъ ва чердакала щиб буган, щиб бугел лъалар гъост. Гьев лъаларев чи лъугьадиги вахуге хвасан гӀуду чӀез белагури. Бегьилари? Аллагьас къиямасеб къоялъ гъосасан цӀехолеб жоги гъоб гуру бугеб, цӀехолеб букӀара анани цо жо букӀинах. Аллагьас гӀакълу кьеги, гӀакълу гьечӀев чи бусурбабазда гьоркьоги вижугеги. Цинги нагалъун вижун вугунани, эсул балагьаздаса умматги цӀунаги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.